Mane ida inisiál SM, idade 32, oho nia feen iha munisípiu Aileu tanba haksesuk malu. Kazu omisídiu ne'e akontese kuarta semana ne'e, mais ou menus tuku 8 kalan, iha área Oholau, aldeia Maluria, suku Liurai, postu administrativu Aileu Vila. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Aileu, Superintendente Asistente António Soares hateten, hafoin kazu omisídiu ne'e akontese, suspeitu entrega an ba polísia hodi hala'o detensaun durante oras 72, molok aprezenta ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili. Vítima Pascuela Lopes, ho idade tinan 26, daudaun ne'e iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi submete ba autópsia. Akontesimentu ne'e akontese horikalan. Sin. Por volta das 8 horas. Entre diskusaun entre feen ho la'en. Feen ho la'en diskute malu ne'e tanba sira iha oan na'in haat. Sin. Oan na'in haat ne'e, na'in rua, ida boot na'in rua ne'e, mane ne'e tinan 9, feto ne'e tinan 8. Entaun labarik ne'e, ita, primeiru Oholau. Entaun, la fila ba uma, ida be mane ne'e hela iha nia aman, nia família nia uma, maibé ida feto ne'e mai eskola, mós hela hotu iha ne'ebá, maibé la fila ba uma ne'e mak nia inan hein-hein la fila ne'e, mak sira rua kalan diskute malu. Diskute malu entre feen ho la'en, prontu. Diskute, diskute, iha nusá kala, ida mane ne'e la mós katana, langsung ta'a kira ba nia feen ne'e, ta'a nia feen ne'e, depois ta'a nia kakorok riba tun ba, mate liu kedas. Depois nia ta'a tan iha nia rentos, ta'a tan ho liman sira-ne'e. Bainhira nia feen kaben ne'e mate tiha ona, nia husik hela de'it hanesan ne'e iha uma, nia mai halai liu kira mai polísia ne'e iha Oholau, nia kalan boot nia halai kira mai polísia ne'e, to'o iha Komandu PNTL Munisípiu Aileu, por volta iha tuku 2 ida hanesan ne'e, tuku 2 madrugada. Hafoin nia informa ba iha polísia sira katak, ha'u maka oho duni ha'u-nia feen, tanba ami rua diskute malu. Tuir lei númeru 5/2017, arma brankas, bandu ema kaer sasán kro'at, hodi hakanek ema nia isin no habadak ema nia vida. Napoleão Xavier, Justiniano Nano, GMN.